C'est une ville née sur une colline, plongeant dans la mer. L'un des plus anciens ports d'Europe, la tête de pont d'un vaste empire maritime au XVe siècle. Voici Gênes, Genova en italien, où naquit Christophe Colomb. Aujourd'hui, plus de 750 000 habitants peuplent cette ville, devenue le premier port de commerce d'Italie. Ici, les géants des mers accostent dans le centre-ville. Gênes est l'une des dernières villes d'Europe où le port n'a pas été extradé en périphérie. Hormis le trafic continu de navires près des quartiers du port, rien ne semble avoir changé. Toujours ses rues étroites, ses façades colorées, ses lumières subtiles, tellement italiennes. Un ciel bleu nuit se coule dans les plis d'un nouveau paysage moins urbain. Passé Gênes, sur les rives de la côte de Ligure, voilà d'autres lumières à apprivoiser, d'autres reliefs aussi. Dans la clarté obscure d'un jour finissant, on se dit qu'il ne faut rien laisser au hasard. Derrière chaque pointe, derrière chaque arbre, il y a de la vie. Et comme un mirage, apparaît un village sans âge, tout en décorum. Voici Portofino, havre secret d'une Italie de cocagne, celle que s'est appropriée la jet-set internationale, peu disposée à faire partager cet écrin. Aucune construction moderne depuis 50 ans, une circulation automobile limitée. Comme à Gênes, on se laisse happer par les tons pastels des façades des anciennes maisons de pêcheurs, certaines en trompe-l'œil. On appelle cette région, qui s'étire de part et d'autre du golfe de Gênes, la Riviera italienne. Bien avant le grand port de la Spezia, on y croise d'autres villages au pied de montagnes, dont les plus hauts sommets culminent à près de 1000 mètres. Nous sommes au nord de l'Italie, sur les bords de la mer de Ligure. Depuis Gênes, le littoral pointe tout droit vers le sud. Passé les côtes de Toscane, nous prenons la direction de la mer Tyrrhénienne. Une ville de fusion qui plonge ses racines dans les civilisations grecques et romaines. Voici Naples. Naples et sa baie, au pied de son volcan qui ne dort que d'un œil, le Vésuve. Ici vit plus d'1 million d'habitants. Ils ont appris à vivre avec quantité de secousses, qu'elles soient telluriques, politiques ou économiques. Plus que la capitale de la Campanie, Naples est l'emblème du Mezzogiorno, cet ensemble de provinces de l'Italie du Sud, les plus pauvres de tout le pays. Celles qui envoyaient des trains entiers de bras travailler dans les plus grandes villes du Nord. Baroque, aristocrate, prolétaire, exubérante, cinématographique, Naples est capable de tout. Et elle fait bien plus que survivre, elle bout de vitalité. Des bateaux au bout des rues rappellent que la cité est encore un grand port qui dessert quantité d'îles et de destinations à travers toute la Méditerranée. Naples est la seule capitale de l'Italie, disait Stendhal. Dans les lumières contrastées d'une journée orageuse, la métropole se découvre, immense, étendue, avec des cités dortoirs que l'on rejoint de préférence en train, tant la circulation automobile est difficile. Elles sont rares, ces villes où les gamins jouent sur des terrains de sable noir, sable volcanique que l'on retrouve sur le front de mer avant de rejoindre une autre ville vieille de près de 2000 ans, Pompéi.
Pompéi comptait 25 000 habitants lors de l'éruption du Vésuve. Pendant 17 siècles, la cité romaine est restée enfouie sous une couche de 6 mètres de cendres. Quelle était la vie quotidienne sous l'Antiquité, avant ce 24 août 79, la journée fatidique? Pour se l'imaginer, il suffit de quelques heures pour arpenter à pied ces 64 hectares d'histoire et de mémoire. Une pensée alors. Combien de vies d'archéologues a-t-il fallu pour en arriver là? Combien d'heures passées, courbées, allongées pour faire revivre ces rues, ces maisons, ces temples, ces thermes et ces théâtres? Aujourd'hui encore, les fouilles continuent. Et les ruines de Pompéi se distinguent à peine, perdues au milieu de cette énorme agglomération ceinturée d'autoroutes et de voies ferrées. Le soleil se couche sur le golfe de Naples. À quelques kilomètres de Pompéi, la reine des îles italiennes savoure les dernières lueurs du jour. La légende d'Ulysse raconte que c'est ici qu'il rencontra les sirènes. Ici, c'est Capri. Capri est son mythe qui éclipse tout dans la région, les lumières de la ville comme les autres îles du golfe de Naples. C'est l'île de tous les désirs, de tous les voyages, de tous les caprices peut-être. Un concentré d'Italie et de romantisme. L'image du paradis perdu tout en belvédère et en promontoire. Rien ne lui résiste. Comme une star au sommet de son art, elle est adorée depuis toujours. Une île de destin, un destin d'île où des milliers de visiteurs se pressent chaque année dans les rues piétonnes de la ville d'Anacapri ou autour des jardins du Mont Tibère, à près de 300 mètres au-dessus du niveau de la mer. Face à Capri, après quelques dizaines de minutes en bateau, dans cette baie trompeusement idyllique, une île intrigue, fait perdre tous les repères. C'est Procida, la vraie perle du golfe de Naples. Elle vit cachée dans l'ombre de ses voisines, sans ostentation. Pas de piscine privée ou d'hôtel 4 étoiles, pas de grands restaurants ni de galeries de peinture à Procida. Épargnée des milliers de touristes qui l'été envahissent Capri ou Ischia, toutes proches, Procida est la moins riche des îles du golfe de Naples. Plus qu'une île, Procida est un monde à part si près de Naples, ville d'extravagance. Retour dans le golfe de Naples. On quitte les îles, on longe la côte, pas bien loin, direction la péninsule de Sorrente. En un coup d'aile, on change à nouveau d'ambiance. Décidément, la mer est partout. La mer et les montagnes sont indissociables. Églises et bâtisses, de toutes sortes, surplombent cette côte dentelée, tout en à-pic. Les villages se construisent à flanc de falaises. Citronniers et orangers se multiplient dans les jardins à l'aplomb, selon le savoir-faire des paysans de la péninsule de Sorrente et de la côte amalfitaine. Sur une vingtaine de kilomètres, face à la mer Tyrrhénienne, comme sur un balcon continu, on découvre des routes panoramiques en lacets, perchées le long d'abruptes collines. Des tours de guet, des villages dont l'existence pour beaucoup remonte à l'Antiquité.
Des ports aussi qui se sont glissés entre les montagnes. Ils se nomment Positano, Ravello ou Amalfi. C'est une terre de grands marins. Amalfi fut la première république maritime d'Italie, une puissance autonome qui contrôla pendant plus de 3 siècles le commerce en Méditerranée. Est-ce cette chance d'être né avec la mer, en permanence dans son champ de vision, même du fond des ballons? Au temps de l'Empire romain, le golfe de Naples était considéré comme le premier centre maritime mondial. Et Amalfi, une cité inventive, dynamique, moderne, nantie d'esprit précurseur. Ici, on édicta un code nautique bien avant les autres républiques maritimes italiennes. Aujourd'hui, c'est le code de la route qu'il faut adapter à la géographie. À peine passé le golfe de Salerne, encore plongé dans l'histoire des anciennes républiques maritimes, il faut remonter encore plus loin dans le temps, 5 siècles avant Jésus-Christ. Voici le site de Paestum, avec ses 3 temples grecs de l'ancienne Poséidonia, témoins de cette grande Grèce qui rayonna 3 siècles durant dans tout le sud de l'Italie et jusqu'en Sicile. C'était il y a 2500 ans. On s'attarde dans les derniers contreforts de la Campanie pour prendre le chemin de la Calabre. La terre devient plus sèche, la végétation change, on gagne quelques degrés. Une frontière météorologique est franchie. Ici, le climat devient franchement méditerranéen, très proche des pays voisins d'Afrique. Arrivé à Tropea, on est bien calé sur notre route sud et presque arrivé au bout de la botte. C'est un samedi tranquille. Il est encore trop tôt et il fait trop chaud pour marcher dans les rues piétonnes en plein milieu de l'après-midi. Nous voilà au cœur de la Calabre, une des régions les plus pauvres d'Italie, une des plus méconnues, une des plus authentiques aussi. En direction de la Sicile, les rivages prennent du relief et des couleurs le long de la chaîne de montagnes qui coupe la Calabre en 2. Il y a peu, se déplacer ici était difficile. De coûteuses infrastructures routières ont rendu la circulation moins dangereuse et les villages de la côte plus accessibles. Un détour par le port de Scilla, le Scilla de l'expression « tomber de Caribe en Scylla ». Dans l'Antiquité, les navires qui franchissaient le détroit de Messine étaient vite emportés par les courants marins. Ceux qui échappaient de peu à Caribe se fracassaient à Scylla. Large de 2 km, le détroit de Messine. Il sépare la Sicile du reste de l'Italie et pour longtemps encore. Le projet controversé de pont qui devait relier les 2 rives est enterré. On approche de Catane, une grande ville de la côte est sicilienne, avec des plages de sable noir, comme à Naples. Catane qui grandit au pied du plus grand volcan d'Europe, l'Etna, souvent dans les nuages. Du haut de ses 3350 mètres, c'est comme s'il dominait toute la Méditerranée. Coulées de lave, bois et vignobles bordent les pentes de l'Etna. Un téléphérique mène les visiteurs près des cratères. L'Etna est bien vivant. Il gronde et éructe régulièrement. Les gens d'ici y sont habitués. L'apocalypse n'est pas pour demain. Il n'empêche, on dirait la lune.
Au large de la mer Tyrrhénienne, une île se signale avec panache, Stromboli. Elle porte le nom d'un des rares volcans d'Europe, avec l'Etna, en activité permanente. En éruption presque continuelle depuis 2000 ans, le Stromboli a connu le paroxysme de son activité un 11 septembre. En 1930, quand l'île se soulève, des blocs de pierre de près de 30 tonnes sont projetés dans le ciel et retombent à plus de 3 km. Aujourd'hui, comme disait Jules Verne, la montagne respire à la façon des baleines, rejetant cendres et fumée. Malgré les coulées de lave et les risques de raz-de-marée, les explosions et les éruptions, malgré l'odeur de soufre et les glissements de terrain, l'île de Stromboli est toujours habitée. Des milliers de visiteurs l'été pour environ 300 habitants l'hiver. Ils sont pêcheurs, commerçants, guides. Stromboli est leur île. Ils vivent dans 2 villages, plus ou moins abrités des colères du volcan. Fin 2002, le Stromboli connaît une nouvelle secousse, si forte que la population doit être évacuée par bateau. Une quarantaine d'irréductibles refusent de partir. Les autres sont conduits dans les îles éoliennes voisines, mais ils sont revenus depuis. Avec Stromboli, l'archipel des éoliennes compte 7 îles. Surgies du fond de la mer, ces îles sont jeunes, à peine quelques centaines de siècles. L'une d'elles est Lipari, la plus peuplée et celle qui a la mémoire la plus longue. Une ancienne acropole perchée près d'un château, sur un rocher de lave, confirme que les Grecs, après la Sicile, sont bien passés par les éoliennes. C'est ici qu'Ulysse en personne aurait reçu du dieu grec Éole la maîtrise des vents, d'où l'origine du nom de ce chapelet d'îles. Vespase et touristes n'ont pas chassé les légendes éternelles. Ici, on entretient toujours le mythe et les visiteurs apprécient. Les habitants de Lipari ont longtemps béni dans le nord de l'île une singulière montagne blanche. C'est de là qu'on tire la pierre ponce pour le monde entier. Et à force, le gisement se tarit. On quitte la mer Tyrrhénienne pour un grand saut au-dessus de la botte. On change de décor en arrivant sur la côte est, la côte adriatique. Les Pouilles, une autre Italie, d'autres géographies, d'autres cultures maritimes, d'autres appropriations des mondes côtiers. L'été est passé. Les plages de Pescara sont déjà désertes. Il faut préparer l'hiver, défaire les parasols. Encore 6 mois, et ce sera l'été, et l'on vendra des glaces à tour de bras. C'est le vide après le trop-plein, le calme après le rush. Les plages bondées entre mi-juillet et fin août laissent place à des terrasses subitement désertes, des rideaux tirés. C'est le sort des stations balnéaires de l'Adriatique, tantôt débordées, tantôt désœuvrées. Plus on remonte vers le nord, plus le réseau routier et ferroviaire se muscle. La proximité des grandes villes industrielles, sans doute. Turin, Milan, Bologne, Parme. À mi-chemin, au cœur des Abruzzes, de nouveaux décors, de nouveaux espaces.
succession de ces villages, à l'écart et tout en pierre, qui surplombent la mer, le long de cette côte, ni trop droite, ni trop plate. Littoral à 2 étages, où l'on a appris à se méfier des colères de l'Adriatique, cette mer qui, comme partout, rogne le rivage. Ancône, un port à portée de bateaux des îles de Croatie, juste en face. Circulation maritime intense vers Zadar, Split, Dubrovnik ou la Grèce. Ici, les chantiers navals signent la construction de dizaines de paquebots de croisière et de ferries et font rude concurrence à d'autres chantiers européens. Et puis, retour aux grandes étendues droites. Voici Rimini, la ville du cinéaste Fellini. Une plage longue de 15 km, morcelée dans sa partie supérieure en multiples parcelles, des bars et des restaurants numérotés. Les parasols sont déjà rangés et pour que l'été prochain tout soit comme d'habitude, on protège la plage en remontant le sable. Ainsi, les tempêtes d'hiver ne l'emporteront pas et Rimini restera Rimini avec ses 1300 hôtels. Au-delà des plages et des lidos, des boîtes et des pizzerias, le delta du Pô bouleverse la physionomie des côtes de l'Adriatique. Sur près de 50 000 km², ce delta forme l'une des plus grandes plaines fertiles d'Europe. On y compte d'innombrables oiseaux, pour qui cet espace protégé est un cadeau du ciel. Détourné de son lit naturel par les Vénitiens pour éviter tout risque de crue, le Pô divague en multiples bras avant de se jeter dans l'Adriatique, fleuve béni. L'homme n'est pas absent de cette plaine. Il a dressé en de nombreux endroits ce qu'ici on appelle les trabocchi, de grands filets mobiles perchés au-dessus des eaux saumâtres du fleuve dans tout le delta. Pêcheur sur un trabocchi, c'est apprendre à écouter les courants, regarder la couleur de l'eau et du ciel, l'éloge du silence. De retour vers le front de mer sur notre route nord, loin des impersonnelles stations balnéaires, des îles longilignes, un trait incertain au milieu des eaux annonce un territoire maritime à nul autre pareil, la lagune de Venise. Espace ambigu, ni terre, ni mer. Les eaux de la lagune sont peu profondes, mais très riches. D'autres pêcheurs encore s'y sont établis, vivant sur l'eau comme dans des huttes, faites de briques et de broc. Ici, c'est comme si chaque île avait une fonction qui lui est propre. De San Clemente, autrefois asile de fous, à San Michele, l'île cimetière, jusqu'à l'île de Burano. Entre les îles et le continent, la circulation maritime reste intense. Vaporetto ou bateaux-taxis vont ou s'en vont de la ville archipel qui a donné son nom à cette lagune, Venise. Venise est son grand canal, sa principale artère bordée par une centaine de palais érigés par de riches marchands vénitiens, au temps de sa grandeur. Venise, 118 îles, 160 canaux, 400 ponts. Ville d'art, ville des théâtres, des bals et de l'opéra. Presque 200 000 habitants en 1950, seulement près de 60 000 aujourd'hui. Après Gênes et Amalfi, quelle autre ville de la péninsule souligne ce lien atavique des Italiens pour les mondes maritimes? Malgré l'Acqua Alta,
Ces marées hautes récurrentes qui inondent la place Saint-Marc dès l'automne, cette ville semble éternelle. Fin de journée, fin de voyage. Le soleil se couche sur la Sérénissime. L'album des lumières des côtes italiennes se referme comme il se doit, sur Venise et sa lagune, en ombre chinoise, dans un ciel d'or.